Oh, porikha sap. Oh, nangli la Facebook along ke post post. Kisuman direct ong ong lo. Mane lahai ke ahok lo neta che-admit lo he. Kali sir, neli nangli sap ning ke-oi he. Neli na, te ningje lang lo. Puta, puta, puta. Nangliphan social media ke post neli lang-o he. Mesen lo. Seta neli sopo ningkan pho lo London keporhe, dak kedam lo. Country side kedo rong along ke, hadak ke tovar ke lele ra dolang. Country side lo, London along ta. London ke, hadak ke Central London, East London, lapen ke West East do he. Hadak ke develop lo he. Seta countryside ke tovar inghan ajo ta dolang hadak ta. Lake lalo sir. Lasi nangli le penapsi mandet he. Menmen ke pachetang kluk yo ne. Kali nangli le manda chok sir, sir keklem abang le rap hala, hala atum aphan, EM atum aphan ta pune pulo he, sir. Seta he. Chok, chok, sir, sir. English pen pulo mate, Rome was not built in a day. Kalang, kalang. Isivet ke kuri one do, te he chok ke atum ke pelang ni nangji he, nangliphan ni personal nangchiki longle lang he. Chok, chok, sir, thangthe, thangthe. Apare na ma, president pine ke vangver. Vangver, vangver, hok lo. Ya, sir pine atum vang, vang, Neli nangdun longle dak tiki sa keso amat he. Lasi chethan, ako non nangli la than dam he. Jaiga thare chini lo. Paragraph 2 pen sa paragraph 7 ke ilitum katiar nangji ke lake, electoral rules katiar nangji ke ilitum, mane lake kehang nangji ke ilitum arai tulo he. Ta kachipiji ajakong ke ave. Article 163 pen 64 nangli lang-ik tha. Oh, hadak ke Council of Minister. Angtong mana than lo he, angtong he. Council of Minister, lake Governor aphan hukum kipi un ajakong ke, lake Article 163 and 64 ateng pen pulote, Council of Minister, Chief Minister, Advisor atengsi Governor keklemji. Lake ilitum a-guardian chonat. Lasi J I Kathar aphan ta ne than lo he. J I Kathar abang pulo kalang lo. Sir lake, lasi ilitum state nangji ke pulo he. J I Kathar he. State lo pulote, autonomous state lo pulote labang ke Governor ke ilitum under lo, non ke ilitum Governor ke ilitum under kali. Non le autonomous state ta nangli matha Article 244A ta Constitution of India along dolo. Kali ma kalang dolo. Kalang, kalang, kalang. Lasi ilitum chehang bomlo, arai dolo mati. Seta itum kachipiji ajakong ke ave mati.